uNyazi lwezulu ngiyancipha mengikhuluma ngaye baba ngimncane angilutho kodwa uShembe lo engikhuluma ngaye uNyazi lwezulu loNkulunkulu elingaziyo uyangazi uNyazi lwezulu ukuthi ngiphilisa abantu emhlabeni wonke ngikhipha izilwane awu mengikhuluma lento kuhlengezela inyembezi ukuthi angiphaka ya manje lamakhosi ayisithanda njengoba engembethe nje akudluli lutho la kuwona akekho umuntu odlula kuwona noma ngabe uthanda kangakanani noma ngabe uyinkosi yesizwe noma ngabe umfundisi noma ngabe umshumayeli noma ngabe umvangeli noma ngabe uyinhlalisuthu engakanani mina nje ngoba ngilapha ngimbethwe yiwona lamakhosi bathi angisukume baba ya bathi angigobe hayi bathi angincike ake ngibuze babuzindela njengoba wenza yonke lento baba le oyisho ukuthi hayi omunye umuntu uzozibuza ukuthi yini lento eyenziwa yilo muntu omunye umuntu futhi uzoba nokuthi ayingeke lo muntu lo unenkinga lo muntu emoyeni yakhe imoya yakhe kusho ukuthi sadinga ukuqondiswa yini lento eyenzeka kuwena baba ungasithatha usibeke ukuthi kwenzakalani njengoba ngikukhombisile lamakhosi ayisithana baba nakuwena ngiyasebenza njengoba ngihlezi kanjena njengamanje baba ukuthi wena wazi ukuthi ngiyasebenza baba kodwa lamakhosi ayisithana ayazi uShembe uNyazi lwezulu liyazi ukuthi uzindela ke manje nange sesebenza empungeni baba mina uShembe ave ngisebenzela uShembe baba futhi ave ngilekelela uShembe uShembe mina ungithumile ngiyithuluzi lakhe ngiyisipedi sakhe ngiyisimbo sakhe ngiyona yonke into yakhe angayisebenzisa ngisebenzela yena ngokuthanda kwakhe mhlambe ke baba siyabuzwa lokho kubalulayo ngamtshela yini umbukeli okuzwayo kwenzeka lento eyenzeka kuwena ukuthi yenzeka makunjani isho ukuthini lento ngoba omunye umuntu uzobona sengathi mhlambe imimoya yakho khona la ingaqondile khona ungasithatha yini usibeke ukuthi kwenzakalani ngaleso sikhathi lento yami yokuphakama komoya baba iphakama ngoba nginosizi yebo ngesizwe sakithi esimpisholo esisenkingeni esingazi namanje ukuthi fanele senze njani mina uBhombela ungithumile ke phambi kwaso lesizwe ukuthi ngikhulume kusona hayi esipisholo kuphela ungithume ngisho kubelungu wangithuma ngisho kuMandiya wangithuma kubona lonke uhlanga olukhona emhlabeni wathi siphilise lesizwe sakhiwa ngezilwane mhlambe baba uzindela bengifisa mina ukuthi la uzochaza khona ukuthi yini lento uBhombela kuthumele yona ngifisa ukuthi njengamanje usicacisele ngobuwena kabanzi njengoba usuchazile ukuthi ubaba uzindela futhi uthunyiwe mhlawumbe ungasitshelana ukuthi ubaba uzindela